Tere päivästä, lukuvetut daamid ja herrat, olympiakomitee president, spordijuhid, treenerid, spordisõbrad, kõik kongressist osavõtjad. Mulle väga meeldiv, et järgitakse sellist Eesti vana rahvatarkust, et siit nurgast ja sealt nurgast keskpõrandale kokku, ehk siis otse Eestima südamesse. Kuigi tänane foorum kõneleb tulevikust, pöördugeme korraks mõttes ajas tagasi. Meenutage oma esimest mälestust või tunnet seoses sportimisega. Mõnda hetke, kui te jooksite nii kiiresti, et jalad just kui ei tundnudki maad, või kui yhtäkki püsisite vee peal ja tundsite, et oskategi ujuda, või kui teie löödud pall lendas väravasse ja sõbrad kisasid tunnustavalt, või kui te jooksite endas suuremate laste järele ja ei jõudnud endale kuidagi järele ja jäite ikkagi maha, ja kui te siis tõotasite endale, et aga ühel päeval ma jooksen teist kõigist kiiremini. Küllap meenus teil nii mõnigi tore mälestus. Paljude heade omaduste seas, mis spordil on, troonivad mõned. Need on oskus eesmärkide nimel meeskonnaga koostööd teha ja vaeva näha ning oskus mõista, et keegega miski pole täiuslik iseeneses, vaid puudused on võimalik treenida voorusteks, ehk palun väga võitudeks. Lubage väljendada siin kohal tunnustust ja tänu kõigile sportlastele, treeneritele ja spordikorraldajatele, kes on loonud oma sihikindla ja visa tööga Eesti rahvale spordivaimu, au ja kuulsust, tuntust ja head mainet. Olümpiamedalid, autasud maailma ja Euroopa meistrivõistlustelt kinnitavad ikka ja jälle, et ka väiksema arvuline rahvas on võimeline maailma tippkonkurentsis läbi lööma ja meil ollakse valmis sangarite sünnile kaasa aitama. Elagu meie sportlaste võidukad hetked, mis tõstavad kõigi eneseteadust uskoma rahvasse ja ka iseendasse. Samavõrra suur tänu kuulub kõigile, kes aitavad leida seda esimest rada spordi juurde ja hoiavad ülal spordivaimu kõigis Eesti paikades. Spordil on veel üks vaimustav omadus. Ta õpetab eesmärke seadma ükskõik kui kõrgeid. Tänane kongress peab seadma eesmärgid järgmiseks 15 aastaks. Õigupoolest on need eesmärgid kõik juba sõnastatud selles visioonidokumentis Eesti spordipoliitika põhialused aastani 2030. Esitades küsimusi, mis on uut moodi järgmisel 15 aastal Eesti spordis, meenub mulle Anglo-Ameerika traditsioon, kui pruut läheb altari ette, peab tal seljas olema midagi vana, midagi uut ja midagi sinist. Nii spordikauge, kui see võrdlus teile tundubki siin praegu. Ometi saab järgmised 5 aastat kõik uue ehitada juba olemasolevale baasile ehk vanale ja tulevik peab sisaldama kindlasti mõnda helesinist unistust. Mida see vana endast kujutab? 2002. aastal leppisid spordiinimesed kokku ja seadsid eesmärgiks tosina aastaga luua kõikjale Eestisse nüüdisaegsed spordirajatised. Praeguseks on see plaan koostöös riigi ja omavalitsustega teostunud. Üle Eesti on ehitatud staadioneid, riigi spordisaale, ujulaid, terviseradasid, tervisespordikeskusi. Lisaks mainin oma isiklikke lemmikuid, kergliiklusteid, kilomeetrite kaupa. Igas maakonnas on vähemalt üks spordikeskus, mille olemasolu eest peaksid võrdselt head seisma maakondlik ja piirkondlik spordiliit ning kohalikud omavalitsused ja nende liidud. Kokkuvõrdes need olid väärt otsused ja need on väärt teod. Ja sellele on võimalik uut ehitada. Arvult 8 spordikongress on mõneti sümboolne, kui tõmmata paraleele Hiina kultuurist. 8 peetakse eriti õnnelikuks numbriks. Sest hääldub hiina keeles muidugi samamoodi nagu edenemine või õitseng või rikkus. Ja eelnevatest kongressidest erineb seekord, ma saan aru oluliselt ka selle tõttu, et visioonidokumenti on kokku pannud spordi üldsus, spordiliidud, kõik inimesed, kellel oli tahtmist sõna sekka öelda, said seda teha, see pole sündinud kuskil kabineti vaikuses. Kuigi täna räägitakse tulevikust väga mitmes ettekandes ja põhjalikult, toon välja mõned olulised rõhuasetused, mis koorusid nende spordiorganisatsioonide ja inimeste tehtud analüüsidest välja. Ja nüüd see helesinine unistus või see sinine osa ongi siin. Aastal 2030 peab Eesti inimeste vaimne ja kehaline tasakaal ning heaolu vastama Põhjamaade tasemele, väga kõrge tase, ning kõigil soovijatel on kasutada kehalist aktiivsust soodustav elu keskkond koos kaasnevate teenustega. Pisut keeruline jutt, eks ole, mis siis toimub lähematel aastatel? Suureneb jätkuvalt inimeste vaba ja ressurss, see on objektiivne tõsiasi.
Koos sellega kasvavad soov, vajadus ja võimekus seda kasulikult ja huvitavalt sisustada ja sport on hea valik alati. Kasvab muidugi liikumisvormide paljusus, tähtsustuvad tervist ja üldist töövõimet ja heaolu toetavad igast tegevused, suureneb liikumise, sportimise, vabaaja, sportlikult veetmise teenuste ja kaupade sektor ja seal töötavate inimeste osakaal. See, et urbaniseerumine süveneb, seda teavad juba kõik, et 2050. Aastaks elab maa elanikkonnast linnades, ühed ütlevad 70%, teised isegi 80%. Ja võib-olla üks oluline asi veel, see ressurss, mis spordil on, see kandub tippspordi kõrval üha enam liikumisharrastuste valdkonda. Sünnib juurde uusi spordialasid, mis noortele meeldivad, need lähevad ka olümpiaprogrammi, ida pealetung, ka spordivaldkonnas, idamaiste spordialade populaarsus kasvab, need on need prognoosid. Ja tippsport kaldub rahvuslikult esindatuselt enam klubi ja indiviidi keskseks, niimoodi prognoosivad spordiinimesed. Organiseerunud sporditegevus aga areneb kahel suunal. Nõnda nimetatud klassikaliste spordiklubide suund, kus valdavad lapsed ja noored harrastavad treenerite juhendamisel erinevaid spordialasid, sõltuvalt eesmärgist ja võimekusest, mängurõõmust kuni võistlusspordini kõige kõrgemal tasemel. Ja teiseks on siis kommertsklubide ja tasuliste spordiürituste suund, kus pakutakse erinevaid nii-öelda poppe ja trendikaid tooteid ja nendes osalemist. Noh, võib ju küsida, et kus siin see elesinine unistus ikkagi on, et kas ainult see Põhjamaade tase. Nagu võib tähele panna, siis keskmes on järgneval perioodil siiski inimene. Sporti harrastav, spordist rõõmu ja naudingut saav inimene, mitte niivõrd enam investeeringud, mis olid ka väga vajalikud. Kuigi praktilise teeman on ülal suurte spordikeskuste jätkusuutlik majandamine edaspidi ka kaugemates maakohtades Eestis, kus sporti harrastavate inimeste arv on väiksem kui suurtes linnades ja vajadus doteerimise järel seda võrra suurem. Aga võib-olla tasakaalustab seda olukorda natuke see, et Eestis on väga erakordselt puhas elukeskkond nii maal kui vees, aga see ei tähenda muidugi selle rahalise vajaduse tähendust. Ma tahan lisada ühe pisidetaili. Spordi ja liikumise pisikuga nakatamisel on ja jääb ülisuureks rolliks perekonna roll, ärme seda unusta. Isa ja ema on need, kes aitavad lapse kaasasündinud liikumisrõõmu elukestvaks vajaduseks kujundada kõige alguses, eelkõige muidugi oma eeskuju ja valikutega. Ja siis tulevad juba targad spordiinimesed, treenerid, juhendajad, klubid, koolid, kehalise kasvatuse õpetajad ja nii edasi. Treenerite töötingimuste edendamisest on sel sügisel palju juttu olnud. Uuest aastast teatavasti on eelarves lisatud 3,51 miljonit eurot, et tagada treeneritele paremad sotsiaalsed garantiid just laste ja noorte treeneritele. Seda muidugi koostöös treenerite tööandjatega. Arvuti põlvkondade meelitamine ja motiveerimine sporti ja liikumist harrastama on kindlasti järgmise aastakümnet väga tähtis missioon nii spordi kui haridusorganisatsioonide jaoks ja treenerid on siin võtmeisikud. Riigikogu võttis eelmisel nädalal selle spordiseaduse muudatuste paketi vastu. Määrus on siis ka juba olemas praktiliselt ja taotluste vastuvõttu plaanitakse novembris veel. Ja detsembris on juba teata siis otsused toetuste eraldamise kohta. Nii et võib-olla ma siin täpsemalt ei kirjelda neid tingimusi enam, see on enam vähem kõigile teada, aga nimetan siiski ära, et toetust saavad taotleda laste ja noortega tegelevad treenerid ja sellise treenerid on meil siin umbes 1200, nende arv muidugi kasvab, kui nad jõuavad viiendale kutsetasemele, kes treenivad 80 000 last ja noort. See ei ole muidugi kõik lapsed ja noored, aga see on algus ja me peame selle tegevusega edasi minema. Inimese keskne mõtteviis avaldub ka selle aasta, nii-öelda aasta teemas, liikumisaasta, suurepärane valik aasta teemaks. Ja nagu teada, head algatused ei jäta oma mõju avaldamata. Ja kui öeldakse, et teadlased ütlevad, et iga inimene peab nädalas liikuma 2 korda vähemalt intensiivselt 30 minutit, siis aasta alguses oli see niimoodi, võis see öelda niimoodi 39% Eesti inimeste kohta. Praegused esialgsed küsitlused näitavad, et see arv on kasvanud 42%, ja aasta lõpueesmärk on muidugi 45%. Protsentideks, ega me nende protsentide pärast ei liigu, vaid ikka tervise ja enda heaolu pärast. Suur tänu EOK-le, kes selle projekti ellu viia võttis, ja muidugi ka selle liikumisaasta tavapäratule
maskottile, laiskloomale, kes siis tegelikult propageerib liikumist ja mitte laiskust. Te küsite nüüd, mis saab spordi pahupoolest järgmisel 15 aastal? Kas see kaob kõik järgmise 15 aastaga? Ma pean silmas muidugi dopinguteemat ja kokkuleppe mänge. Maailm on kõik läbi põimunud ja see pahupool ei säästa ka Eestit. Ja üks spordivaldkonna tegemiste peamise eesmärk on hea tervisega Eesti inimene, kes harrastab liikumist, sporti, targalt ja informeeritult. Ja spordis loomulikult ei saa olla kohta keelatud ainetele. Ebaausa mänguga käib kaasas tõsine risk tervisele, mis on vastupidine mõte spordile. Ja eriti oluline on seda teadustada harrastussportlastel. Eestis on dopingu vastase võitluse rollid üsna hästi ära jagatud. Kultuuriministeeriumi vastutusala on see ja Eesti rakendab kõiki rahvusvahelisi õigusakte ja kokkuleppeid. Teeme koostööd ka teiste ministeeriumidega, kui on vaja midagi seadusandlikult muuta. Ja igas riigis peab olema dopingu teemadega tegelemiseks ellu kutsutud dopingu agentuur. Eestis on selleks sihtasutus Eesti antidoping ja nende ressurssidega, mida sihtasutusel on, teeb ta tööd hästi. Kuigi dopingujuhtumid on meil suhteliselt vähe, ei saa me sellel teemal kuidagi käega lüüa ega seda kergelt võtta. Ja kinnitan veel kord, see on väga tõsine teema. Seda enam, et 2015. aasta algusest hakkab kehtima maailma antidopinguagentuuri WADA uus koodeks. See on kõigile sellega liitunud riikidele, ka Eestile. Ja sellest koodeksist tulenevalt vaadatakse koos sihtasutusega Eesti antidoping, Eesti olümpiakomiteega, teiste ministeriumidega veel kord üle võimalused, kuidas dopingu kasutamise vastu tulemuslikumalt võidelda. Sama asi kokkuleppe mängudega ja üks printsiip peab kehtima, pahupoole kombitsat tuleb raiuda eos. Ma tahan öelda lõpetuseks, kasutades ühe maailmakuulsa kirjaniku sõnu, see on Goethe. Ma tsiteerin. Goethe ütles niimoodi, ma olen jõudnud hirmutavale järeldusele, et ma ise olengi otsustav element. Minu suhtumine loob kliima, minu tuju muudab ilma, minus endas on tohutu jõud elu õnnetuks või rõõmu toovaks muuta. Pikem sitaat ma jätan siin pooleli, aga sama asi on spordiga. Kes tahab, saab, kes ei taha, seda ei paranda ka kõige parem visioon. Ma soovin kongressile ja Eesti spordile alati head edenemist. Ja kõigile, kes spordielu eest peavad ja tagant tõukavad, head õnne teie tegemistes. Aitäh Eesti maksumaksjatele ja nendele ettevõtjatele, kes on spordivaldkonda panustanud solidaarselt ja omakasu püüdmatult. Ma olen veendunud, et heas koostöös suudame täita Eesti spordi 4 suurt eesmärki aastaks 2030. Ja need on, et valdav osa Eesti elanikest liigub ja spordib. Liikumine ja sport on oluline majandusharu. Liikumine ja sport on vaimsuse, sidususe ja positiivsete väärtushinnangute kandja ja Eesti riik on rahvusvahelisel tasemel tulemuslikult ja väärikalt esindatud. Ma tänan teid tähelepanu eest ja üks asi, mis on spordis jääv, mida laiem on ikkagi see püramiidi aluspõhi, mida rohkem on meil inimesi, kes armastavad ja hindavad sporti, seda kõrgemal on ka need tipud. Need ei saa olla asi eesmärk oma, et tänan väga teid kuulamast ja tõesti tulgu teil tore tööpäev. Ma ei saa täpselt siin kogu aja kohal olla, et koostused on veel teised. Veel kord suur tänu teile. Aitäh.